سلام الله عليكم مجددا مشاهدين قناة n Dima Rif di lmawqiɛ lɛalami اليوتيوب. Aqa-aneɣ deg Uḥbuḍ, nhar 20/4/2024. Nhar ass-a zegga tidar n udraɛ, ikka-s cwit n unẓar, yeɛni ibriden uffen, irucc cwit n ccjar n zzitun. Tammurt tebda a tuff mliḥ, ولله الحمد, waxxa drus zzaxxat maṭari, maca mliḥ i ccjar. Tazegga n wass-a ikki unẓar. Rxu ijjen nnacaṭ d ameqqran. Aqa-wem lmucahidin, liṣlaḥat, xmi tirint liṣlaḥat di أي مكان. Yeɛni mliḥ. Aqa-wem ma nniḍen, lixwan ggin cwit liṣlaḥat i jjubba-ya wanita. Tuɣa iɛemmer s ucar. Ccar-nni aqa-went d wanita. Yeɛni ntḥeyya lɛummal n lawrac i ixedmen danita, kksen-d ccar-nni marra. Tama n danita, walakin nhar-a lxedmet-nni wa tuḥbu s uda. Yeɛni aqa-wem yiweḍ nhar-a zemman ad asen-sseɛmaren cwit n waman. Ad swen, niɣ ad zzi-sen ggen أي ḥaja, ad zzi-sen weɛden lbhayem, ad zzi-sen weɛden rmar. Ad yayen bnadem ad yessew baṭaṭa. Yeɛni liṣlaḥat mani ma teṣbeḥ i أي ḥaja. Aqc. Aqc, mayemmi nessawar x liṣlaḥat rebda necc. Yeɛni waxxa jjub yeɛreẓ sani tazeggunat, yeɛreẓ tzeqqa-nnes, sṭeḥ. Rubbama tuɣa wa sɛdiren ca lxedmet umi t-xedmen, li'anna wa d bu d asbani u d Ṛebbi i d-yettban i t-ixedmen. Rubbama xedmen-t imeɣrabiyen. Rubbama wa s-ggin bu qabiya marra i llajuṛ. Niɣ nnsima tuzeɣ dɣiya, uca yuḍa-yas uzyen. Yuḍa-yas uzyen n tzeqqa i jjubba-ya wanita. Aqa-wem ccar i d-zzay-s kksen d wanita. Ccar aqa wanita yeṣbeḥ. Mumkin bnadem ad yas a t-yeksi, qa ad aseɣ a t-ksiɣ. A t-ɛemmareɣ seg ibyixiten n wanita. Seg cwit n ibyixiten, a t-awiɣ ɣer umcan i di teggeɣ baṭaṭa. Aqa-wem xmi nessawar d umenqaq liṣlaḥat. Yeɛni أي ḥaja bnadem yezmer ad t-yeɛder, ad t-yeɛder. Wa yetrajja ḥedd ad as-yini. Nhar-a mec twaram zexxat maṭariya, cwit n unẓar. Aqa-wem tamcant-a tuɣa warden zzay-s deg ijj n lweqt. Yeɛni ḥetta tamcant-a ixeṣṣ wa tt-ɣa iɛedren. Ad s-yekkes ccar-a i yeǧǧan danita. Ad tafeḍ ad yili ubrid ssanita, ila ccar-a ad ibeɛɛed ɛawed ssanita-s. Mɛa lmudda qa yanẓa ad idwer ɣaha. Mac tuɣa teggent ɛemmaran. Tuɣa taymen ssa zi jjub ssa. Aqa-wem aman ffɣen danita. Cwiṭ ɛemmaran tṣarict, warden zzay-s iɣyar d ifunasen d rebhayem. Wa tuɣa tekta ar diha mizi rxu tbelleɛ. Tṣarict jihet tanita tbelleɛ. Umi tuɣa teggen abrid n Buḥemza n Bni Sidar, di At Sidar. Atacrun-nni wa yeḥtarem bu lmaɛayir. Aqa-wem tamcant rxu ḍur xaṭir. Ixeṣṣ bnadem ad yentabeh win i d-ɣa yekken sani. Aqa-wem tiṣaricin i tuɣa ggin, yeɛni, ad tafeḍ rebhayem xmi mara s waṭas, tadwa ɣasen tiri bu lmuckil, ha. Yeɛni ɣaliban jjubba wanita tuɣa teɛtamad x lamṭar. X miyah lamṭar, miyah wina taman, xmi yeccat wenẓar, uca tɛemmar zzay-s, tuɣa tessun zzay-s, tuɣa staɣellan-t. Aqa-wem ccar ɛawed mani yennuɣ diha. Yeɛni d aṭas imucan di lqabila, ixeṣṣ-iten cwiṭ liṣlaḥat. Iwdan ixeṣṣ ad qqimen ad temɛawanen, ad ɛeddren أي ḥaja tarreẓ, ad tt-ɛedren. Wa d bu ḍaruri bnadem ad yawi lḥact tameqqrant xenni i s ɣa yini qa awiɣ-d. Nhar-a ɣa lḥact basiṭa mara tɛedret-t, niɣ tiwit-t ɣer lqabila, teɛtabar ijj n lxedmet tameqqrant, لا يستهان به. وفي نفس الوقت تعتبر صدقة في سبيل الله. Tɣima ɛawed صدقة جارية. Aqa-wem win i ɣa iɛedren tiṣarijin tina. Xmi i ɣa iwet unẓar ad iɛemmer jjub, ad tafeḍ iwdan taymen zzay-s. Warden rebhayem-nsen danita. Aqc txu x ubrid. Irseq x ubrid jjub, ha. Di lminṭaqa n Uḥbuḍ. Aqum rqeḍya ssanit aya ɣa yirin. Aqa ijj n temcint dani teɛdu taddart i ɣa tafem tafusect, nni qqaren-as taddart Kenza. A t-yerḥem Ṛebbi mara temmut. Awanas anɣadar lmawqiɛ. Aqa rbiɛ aya wanita daxil, wa tuɣa ɣir bu di Bni Sidar, yeɛni mi tuɣa d-kessin car i ubrid, ca zzayes, tuɣa di zzariɛa deg umcan-nni ksin-t danita, qa tebda tɣemmi danita. Mɛa lmudda ad tebda tdewwer tanita, ad tegg tiri i yiwdan i d-ɣa iɛeddun ssa zi Reḥmu Budiɛer, mumkin ad yessefɛen zi tfuct. Ad tiri ḥarra di cahar 7, 8, 9, marra. Melmi ma tiri tfuct, mi zi din icta ɣir indi haya ɣir lmadaris, tɣemmi din deg ubrid, rxu nhar iwdan tɣiman dinni, di nhar n tfuct, tgenfan dinni. Di tiri, tegg-asen tiri. Waxxa wa teǧǧa bu muthmira, maca dayes nnfeɛ. Aqum abrid. Mɛa lmudda, ad tafeḍ wa yetɣimi ca ubrid aya mu. Aqum ṭumubil, tessiɣ tfawt. Rubbama ṭumubil automatique-nni, tesreqqa tfawt. Lajwa' xminni iccat wenẓar, lajwa' ddukkrent fecka mliḥ, yeɛni ddukkr, aqum Aḥbuḍ. Yeɛni ccajara n zzitun ɣas lmusteqbal d ameqqran di lmanatiq lqarawiya di Lmeɣrib. Wa nnamudaj ssanit d Aḥbuḍ, yeɛni aqum iwdan inni ẓẓun zzitun mliḥ, walakin ixeṣṣ ad yesthillan bac ad zzays tekksen ttimar n zzitun, liannahu zzect n zzitun tiɣra ktar zi lpitrul xu yeǧǧan di lɛalam ikmer. 100 derhem i litru. Lpitrul xminni tiɣra marra iteggar fuq 500 maẓut niɣ d l'essence. Walakin zzect n zzitun i ɣa yeǧǧan ccin di Lmeɣrib tsekwa 100 derhem i litru. Teɛdu lpitrul, teɛdu kulci. Qum amcan-nni yexwa. Mayemmi wa di ẓẓun zzitun, ɛawed azemmur ɛrin senj, mayemmi wa t-reqqmen iwdan ad idwer ɣa zzitun. Aqum abrid fi nefs lweqt, ɣa nessawar ɛad aṭacrun ixedmen abrid-a wanita, win umi qqaren Ɛebd Nnbi Beɛiwi, aṭacrun. Tamcant-a, aṭas imucan wa sen-tiggi bu winat. Bu teɛyan nnsima, yeɛni yejji-t amenni s ucar. Aqc aqaneɣ deg Uḥbuḍ. Qqimet akin ɣa texzam cḥal n lmaqaṭiɛ, cḥal men mitru, dayes kilumitrat deg ubrid-a wanita wa ɣas bu winat, wa ɣas bu teɛyiwin. Wa ɣas ggin bu teɛyiwin, jjin-t amenni. Ẓrat armani tekfa. Ammu ya ɣir, tebda aman wa ggan. Mani iccat wenẓar. Aqc ḥedd yehwan d aman ssiha. Ssehwan d car dinni mɛa lmudda xminni ɣa yuksa wenẓar, aseggas-a wa yuksi bu wenẓar, waha ɣir iban dderɣec n teɛyiwin haytin. Zeg umezwaru tuɣa tɛemmarent cwiṭ cwiṭ, ɣa wen-qqareɣ xmi ɛemmarent tebda xmi wa da bu teɛya qa. Liannahu wa s-ggin bu nnsima i teɛya. Tɛemmar s ucar i d-ɣa ihekkwan ssih. Walakin nnsima lla. Car iggwa, walakin umi teɛya wa dayes bu nnsima. Teɛya texreq s ucar waha, ɣzin dayes waha, tebda car i d-ɣa ihwan, ad itɣima deg umcan-nnes. Ijj n ḍḍahira nneɣni ɛawed. Maziɣ bu ukebbuḍ niɣ iwdan i d-ssitekken, lmujrimin. Neṭṭan afraḍ dax tmewwa n ubrid, aqum, xzat. Xzat i ccemkara. Ma ɣa tazubact tanita. Tazubact bac ad yenḍa afraḍ danita ɣir ucemkar. Xzat, isemma mɛa lmudda, aqc ad yeɛdu ca n yijj nneɣni ad yenḍa, ad iẓa afraḍ danita, a s-yini qa tazubact. Xzat xa lmenḍer danita, ḍeyyaɛen tarwa n ḥram s tzubayin, s wefraḍ i d-kessin akis n zi tudrin-nsen, wa ssiman is-d-yiweḍ, yus-d yenḍa afraḍ danita. Ɛad din imucan deg udmar n trat, ma ssmac tnaɛrin s wefraḍ niɣ. Ṭṭbiɛa, ṭṭbayeɛ ura baṭel. Iwdan-a wa ttsedḥin. Ma ka iḥeccmuc, neṭṭan afraḍ x tmewwa n yebriden. Bac d awen-nniɣ nkemmel, teɛya wa teggin ca. Teɛya wa s-ggin bu, teɛya i ubrid-a s nnsima, yeɛni caɛzen, qerɛen bac ad ggen teɛya, maca wa s-ggin bu nnsima. Aqa-t. Abrid n Buḥemza di At Tidar. Ixdem-it uṭacrun umi qqan Ɛebd Nnbi Baɛiwen. Lmuhim, abrid-a wanita xa tegg-it tmewlit المبادرة الوطنية للتنمية البشرية di ɛamalat Nnaḍur. Netmenna المبادرة الوطنية ad as-d-tsaqa ijj n lmizaniya nneɣni i ubrid-a wanita, bac ad as-ggen taɛiwin, ad as-ɛnin cwiṭ n ṣṣiyana ya axi ɣ zdis. Aqum الإخوان, ar danita a ken-wejjeɣ في أمان الله وحفظه. Nhar-a qa da yanẓa, ikeccef cwiṭ n wenẓa. A ken-nejj في أمان الله وحفظه، وإلى اللقاء.